No nii. Tere kõigile. Pole teda mu näinud vist. Mina olen teid ka. Ma olen suht vähe olnud YouTube'is, sest mul on... Igapäevane elu on näinud väheke... Teistmoodi. Kus ma siis... Olen oma... Elukaaslasele pühendunud. Okei, see vaad pole. Igatahes... On see, et ma mängin teile kohe midagi põnevat. Ja tõin oma telefoni siia varsti minek ära kodust tööle. Nii et teen teile kiire mängu ja... Lähme vaatame, mis see tumper endast toodab. Esimene level. Vaatame, mida siis sisse toob meile. Mida see putuka mäng meile endast kujutab? On väga põnev. Mulle meeldib see mäng. See on aus. See on visuaalne. Mängin siis Xbox puldi peal. Täna täht vajutama. Arvut, see on täiesti võimalik. Mängida Xbox puldiga. Üks kõik, mis mängu. Peaaegu, ma eeldan. Aga enamus uued mängud. Kõik puldid toetavad. Nii. Tum. Oi blää. Aps, mõnus. Mulle meeldib see visuaalne liikumine. See on nii nagu kiirelt paned täiega. Nagu siuke mõnus kiire. Nii. Let's do this. Haps. Teeme kuni esimese leveli bossin ära. See läheb väga ruttu. Me peame võtama A tähte hoidma alle, siis minema joystickiga vasakule. Ei paremale, sorry. Ja ringist läbi. Upsti. S-rank. Kohe esimese hooga või? Vau. Üle, see on nii ilus on mängida. Aps! Ja paneme taas kord järja ringist läbi. Mööda. Lõhkusin ära ringi. Aga lõpuks sa pead meelde, et ma kui tuleb kurv, et siis sa pead võtma järsku nagu täht talle hoidma ja joysticki siis keerama kas paremale või vasakule. Upsti ringist, värgist läbi. Teeme esimese level ära ja siis te näete ka, mida see tumper endast kujutab. Upsti, super! Mulle läheb see igati peale. Nintendo peal see mängitud. Väga okei mäng, mulle meeldis. Mulle ausalt meeldis Nintendo peal mängida seda. Tum. See on siis jälle mingisugune boss, mida ma pean ära tapma sinne ees. Ta annab mulle mingit takistusi ja siis see suur valgus, mis mulle nüüd siit kohe tuleb jälle. Otse samune. Sellega pean tal otse siis kolmnurka sisse laskma. Et ta ära tappa. Võtta mu tee pealt. Eest kaoks. Kohe nüüd. Ja siis tekib mingisugune ring ja... Aps, väga ilus, väga ilus. S-rangi sain. A tähte pealt pidin all hoidma siis. Enne seda. Kui ma jõuan nende pulkadeni. Õps. Aga nüüd tuleb veel tohu hea palju. Järgmistes levelites tuleb neid ilgelt palju. Ops, mulle meeldib see mäng, see on tohutult hea visuaalne. Mulle visuaalsed mängud täiega lähevad peale just sellised. Sarnased.
Ma nagu sõidaks mingi 1000 km/h, mingi ülikähku. See on nagu täiesti vau. Ja ringist läbi ja ops. No damage. B! B rank! Juhu! Väga B rank. Juhei. Mulle meeldib see. Sitak meeldib see mäng. Kui teile ka tumper meeldib, siis visake like ja kirjutage kommentaar. See on nagu vau mäng. Ups. Ja nüüd täiega. Ringist läbi ja ups. Mitte ühtegi S-rank. Ja nüüd täiega ups. Väga siuke järskurv. Mul meeldib, kui ma sinna vastu lähen, siis pult täiega väriseb, mul täiega meeldib see. See on nagu vau. See on tõsiselt vau. Ja äps, äps. Äps, äps. Visuaalselt hea mäng. Ja ringist läbi ja äpsti. Väga ilus. Super, super. See on nagu muusika rütmi mäng põhimõtteliselt, võib nii öelda. Apsi. Ja nüüd läheme täis pasaga. Esimese siukse kergema bossu juurde. Annab meile mingid laineid, ma näen. Tumm. Otse. Ringi sisse. Ai, ta on paha. Ai, ta on väga paha. Upsti! Yes! Ja läheb! Opa! Ja üks laks veel talle. Ta on täitsa punane, aga ta põleb juba seal. Opa! Ja ringist läbi. Ja nüüd tuleb see kõige esimene suurem boss. Ta tuleb mingi 4 laksu või 4-5 laksu on ta ja ta on juba putsi samadega. Nii et... Jälgige mängu. Ja nüüd ma olen talle täiega paniti sisse, kui täie pasaga lähen siia juurde. Oi! Mööda. Esimene ebaõnnestus. Ja jälle ebaõnnestus. Teeme uuesti. Pum! Kurku talle!
ja läheb teine lakk. Pum. Teine laks on suhu antud. Üks, kaks, läheb mööda. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse. Ma lugesin need numbrid. Kolmas laks ja nüüd viimane vä? Kas nüüd on viimane laks? Nüüd on mega vihane. Ja nii lihtne see oligi. B-rank. Nii, kui teile meeldis tumper, visake thumbs up, kirjutage alla kommentaar. Ja meie juba jätkame mingisuguses järgmises videos, nii et mis seal ikka, olge mõnusad, pange hullu. Tchau!